Tu veux parler anglais facilement, alors reste bien jusqu'à la fin de cette vidéo. Aujourd'hui, je vais te partager 50 phrases simples et puissantes avec I am. que les anglophones utilisent tous les jours. Que tu sois débutant ou que tu veuilles améliorer ton expression orale, ces phrases vont t'aider à parler naturellement, avec confiance et fluidité. Prends ton carnet de notes, répète après moi, et c'est parti. I'm happy. I'm sad. I'm angry. I'm excited. I'm nervous. I'm scared. I'm worried. I'm surprised. I'm bored. I'm relaxed. I'm hungry. I'm starving. I'm thirsty. I'm tired. I'm exhausted. I'm sleepy. I'm hot. I'm cold. I'm sick. I'm in pain. I'm good. I'm ready. I'm confused. I'm sure. I'm not sure. I'm focused. I'm interested. I'm curious. I'm in a hurry. I'm calm. I'm hopeful. I'm working. I'm studying. I'm cooking. I'm eating. I'm drinking water. I'm starting. I'm going out. I'm coming. I'm leaving. I'm waiting for you. I'm listening. I'm talking to you. I'm looking for my phone. I'm sorry. I'm proud of you. I'm grateful. I'm busy. I'm at home. I'm at work. I'm on my way.